«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Защита. Яҡлау. Защита башкирского языка. Башҡорт телен яҡлау. Защита башкирского языка. Башҡорт телен яҡлау. На митинг в защиту башкирского языка вышло около 2000 человек. Башҡорт телен яҡлап ҡалыу буйынса митингка 2000-гә яҡын кеше сыҡты. На митинг в защиту башкирского языка вышло около 2000 человек. Башҡорт телен яҡлап ҡалыу буйынса митингка 2000-гә яҡын кеше сыҡты. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».